Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Коронавирус вӧлмонэн герӟаськем ужпумъёс онлайн пыр ортчем аппарат кенешонын одӥгез валтӥсез юан луиз. Ижкарысь одӥгаз трос этажъем коркан вераськись камера кылдӥз. Со вина юисьёсын нюръяськон вылысь пуктэмын. Студентъёслэн кун экзаменъёссы кутскизы. Туннэ эскеронъёсты УдГУысь вуоно журналистъёс ортчизы. Туннэ мерлыко ужасьёслэн ӧнер нуналзы. Дэри ёросысь Изгуртысь Эмма Глазырина ӧнер нуналзэ сюрес вылын пусъе. Кылем арня вискын коронавирусэн черламъёслэн лыдзы шуак будӥз. Инфекци 222 улосчиосмылэн шараяськиз. Пӧлысьтызы 30-эз нылпиос, 25-ез 65 арослэсь бадӟым муртъёс. Кызьы азьвыл ик чакламын вал, со май праздникъёслэн бервылзы. Пандемия кутскем дырысен элькунамы тужгес но трос учыръёс кылем пуксёнэ пусъемын. 53 адямилы коронавирус диагноз пуктэмын. Коронавирус инфекци вӧлмон сярысь вераськон мынӥз туннэ аппарат кенешонын. Элькун тӧро Александр Бречалов сюлмаськемзэ вераз нылпиос черлан пумысен. У нас высокий процент заражения новой коронавирусной инфекцией детей. Да, все они заражаются вследствие семейного очага, возникновения семейного очага. По семейным очагам у нас тоже мы здесь не очень хорошие цифры показываем. Из 24 случаев за прошедшие сутки 12 это семейных очагов. Соин валче кык арня талэсь азьло ай йылпумъян кутэмын вань висисьёсты пумитъяськемзы шоры учкытэк эмъяськонниосы интыян сярысь. Та нуналъёсы черлан учыръёс кулэсмыны кутскизы. Но со буйгатскыны муг ӧвӧл, шуиз элькун тӧро. Берпуметӥ чингыли жингыртэм ужрадъёс бӧрсьы со нош ик ӝутскыны быгатоз. Соин дорын пукон режим азьланьтӥське. 12-тӥ инвожое Россилэн нуналэз. Пандемия сэрен уноез ужрадъёс онлайн амалъя мынозы, шуиз аппарат кенешын элькун тӧролэн но правительстволэн администрациенызы кивалтӥсь Сергей Смирнов. Вань муниципал кылдытэтъёсын пӧртэм акциос ортчозы. Активно жители республики присоединяются к всероссийской акции «Испеки пирог и скажи спасибо». Так, в Можге планируется испечь пирог с оформлением триколора и вручить полицейским, осуществляющим дежурство на контрольно-пропускных пунктах. А жители Якшур-Бодьинского района свои пироги планируют испечь и вручить сотрудникам районной больницы. 12-тӥ инвожое Ижкар 260 ар тырмонзэ пусъе. Сяме пыӵамъя ужрадъёс куинь нунал мынозы. 10-тӥ инвожое кар азбаръёслэн нуналзы ортчоз, 11-тӥе карысь ёросъёслэн, 12-тӥ инвожое элькунмылэн шоркарезлэн. Ужрадъёс утиськон амалъёсты чакласа мынозы. Борис Петров, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Удмуртилэн тӧроезлэн кичӧлтэмезъя быдэсъяськись «Большой ремонт» ӵектосъя мерлыко юртъёсты тупатъяло. Ужъёс мыно эмъяськонниосын но. Кылем арын, кылсярысь, тупатъян ужъёс Ижкарысь тямыс эмъюртъёслэн 18 объектъёсазы мынӥзы. Укноосты вошъязы, липетъёсты, нимысьтыз отделениосты тупатъязы. Озьы ик тупатъян ужъёс ньыль ёрос эмъюртъёсын мынӥзы: Алнашын, Вавожын, Киясаын, Дэриын, 26 ФАПъёсын, вить амбулаториосын. Ужъёслы 356 миллион манет висъяськиз. На этот год работы предусмотрены больше чем на 150 миллионов рублей. Это шесть районных больниц: Силты, Сюмси, Яр, Глазов, Сарапул и Ува. И помимо этого будет продолжаться работы по ремонту врачебной амбулатории в Воткинском районе, посёлок Новый. Озьы ик рос-прос тупатъян ужъёсты Ижкарысь сизьым эмъюртъёслэн 18 объектъёсазы азинтыны чаклало. Нош Удмуртиысь 19 больницаосын нимысьтыз оборудование пуктыны, висъетъёсты тупатъян ужъёс ортчозы. Тӥрлыкез «Здравоохранение» йӧскалык ӵектос улсын басьтозы, со рентген аппаратъёс, КТ, МРТ но мукет. Туэ Удмуртиын газификацилы 680 миллион манет висъяськоз. Со чотын 400 иськем гумыос кыскемын но 6000 коркаос чагыр эстӥськон борды итэмын луозы. Туннэ улосын газификаци 75 процентлы быдэстэмын, со кунысь шоро-куспо лыдпусъёслэсь вылӥынгес. Али газоснабжениея но газификация программа кылдытонъя уж азьланьтӥське. Со 2021-тӥ но 2025-тӥ аръёсы чакламын. Вань проектъёс туэ ньылетӥ кварталозь эскерон пыр потыны кулэ луозы. Выльдэм Ижкар — Якшур-Бӧдья трасса вылын светофор но камераос пуктылозы. Тодады вайто, та сюресэз «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко автомобиль сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя тупатъязы. Якшур-Бӧдьяе нуись сюреслэн Ижкарлы матэ луись люкетаз ӵем сюрес учыръёс луыло. Югдурез умоятон понна ик та интые светофор пуктозы. Со сяна, таӵе фото но видеокамераос интыялозы. Сюрес вылын мынон-ветлонэз кышкыттэмлыко карон понна ужъёс та интыын гинэ уг мыно. Югдытэмын ини, кылсярысь, Дэриысь Изгуртэ нуись сюрес. Сыӵе ик ужъёс йылпумъясько Ижкар-Ува трасса вылын. Гудырикошкон пумозь элькунамы эшшо вить светофоръёс но 13 камераос кылдыны кулэ на. Нош Ижкарысь одӥгаз трос этажъем коркан вераськись камера кылдӥз. Со юрт котырын вина юисьёсын нюръяськон вылысь пуктэмын. Горький ульчаысь 152 номеро коркалэн одӥгез сэрегез юисьёслэн яратоно интызы. Табере соосты вераськись камера улляны юрттэ. Кӧня ке пол чузъяськем алон бере юисьёс кошко ик, шуо коркан улӥсьёс. Та дыре кудӟем компаниос ӧжытгес люкаськыло ини. Корка бордын 15 камераос интыямын. Нырысетӥзэ ог вить ар талэсь азьло юнматӥзы. Солы луыса кӧня ке лушкаськон учыръёсты но шараязы. Шонертэм султэм машинаослэсь кузёоссэс но соос пыр шедьтыны капчигес. Ульчаын сяна, камераос котькуд подъезд пушкын но вань. Улӥсьёс табере кышкатэк пырыны быгатӥськом, шуо. Нош студентъёслэн кун экзаменъёссы кутскизы. Туннэ эскеронэз ортчизы удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтысь егитъёс. Софья, вы готовы, да? Да. Перед вами моё творческое досье, которое состоит в основном из печатных материалов практик. На первом курсе я проходила практику в Удмуртском университете. Мне это очень понравилось. Софья Бакшаева журналистика арын ужамез сярысь верась, нырысетӥ студент луиз. Нылаш мукетъёсыныз ӵош нырысь теориез тест амалэ сётӥз. Табере тани экзаменлэн кыкетӥ люкетэз — творческое досье. Ваньмыз эскеронъёс онлайн амалъя радъясько, шугъяськонъёс ӧвӧл. Журналистикая кафедраын таӵе ужлы азьвылгес дышыса вуттӥзы. Куд-ог дышетӥсьёсмы кемалась ини онлайн занятиос нуэмын мукет кунъёсысь, мукет каръёсысь, куке соос пӧртэм стажировкаосы ветлылӥзы. Соин ик малпасько, милям та кутскон ужмы нырысетӥез ӧвӧл, соин ик туж ик сыӵе секыт ӧй вал. Есть такой человек, это Юрий Дудь, он ведёт свой канал на Ютубе. Вот я уже лет пять сижу на государственных экзаменах. Вот эта группа у них как бы сильная, довольно стабильная, сразу видно, иногда сразу видно. Студентъёсты дунъясьёс университетлэн юртаз гинэ ӧз ужалэ, кылсярысь, телерадиокомпания мыно. Уг кин тодэ, туэ вузэз йылпумъясьёс оло нош ми дорын но ужалозы. Нош удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтысь та арысь выпуск зэм но кужмо. Басьтомы ке филологъёсты, 40 процентэз соос быдтозы горд дипломен, журналистъёс пӧлын но витез точно луозы ни горд дипломен, малы ке шуоно соослэн творческой портфолиозы но, тестсы но лэсьтэмын туж умой шуыса туннэ мон адӟисько ни. Та арня вискын студентъёс вань экзаменъёссэс сётозы, нош диплом ужзэс утёзы пӧсьтолэзе, озьы ик онлайн амалъя. Котькуд ар пӧртэм темаосъя дипломъёс быръё студентъёс, малы ке шуоно, кинлы ке но тунсыко луэ тревел журналистика. Соос эскеро, кызьы журналистъёс, пӧртэм адямиос ветло кунгож сьӧрын, быдэс дунне вылтӥ, Россия кузя. Но озьы ик туж шумпотымон мон понна луо нимысьтыз темаос, кудъёсыз герӟаськемын Удмуртиен, Удмуртиысь журналистикаен. Туэ диплом сётон ужрадэз но шулдыр, огазе карыны уз пӧрмы, егитъёс сое оген-оген басьтозы. Дышетскемзы сярысь ужкагазъёс киязы луозы ни пӧсьтолэзь шорын. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем элькун «Экодиктант» акци Россия вожвылъяськонын вормисьёс пӧлы пыриз. Экопроектэ онлайн-конкурсэ пыриськыны 60 пала улосвылъёсысь 400 куриськонъёс вуизы. 31 вормись быръемын, элькунмы соос пӧлын. Сыӵе йылпумъянъёс лэсьтэмын вал ортчем арня пумын экологлэн нуналэзлы. Тодады вайтом, диктантэз шаерамы 22-тӥ оштолэзе гожтӥзы, 3700 мылкыд карисьёс пыриськизы отчы. Тужгес но пичиезлы 5 арес вал, арлыдоезлы 72. Элькунамы улӥсьёс инкуазез утёнъя пӧртэм акциосы пыриськыло, ар ӵоже 100 сюрслэсь трос адямиос. Туэ тулыс пандемия сэрен уноез ужрадъёс интернет пыр мынӥзы. «Экология» йӧскалык ӵектос улсын элькунмы шуръёсты чылкытатон азьланьтӥське. Ужъёсты нуыны 38 миллион манетлэсь трос уксё чакламын. Та нуналъёсы ужъёс Ӧд шурын кутскизы, отысь ог ньыль иськемзэ чылкытатозы. Озьы ик азьланьтӥськозы Ува шурын шуръёс. Кылем арын ай Вавожысь тыметлэсь пыдэссэ экскаваторен сузяны кутскизы, ужъёсты вуоно арын быдэстыны чакламын. Шур пытсысь поттэм жуг-жагез полигонэ ворто. Выль аэропортлэсь тусбуйзэ быръизы шаерамы улӥсьёс. Александр Бречаловлэн мерлыко вотэс бамаз куара сётон мынӥз. 30 сюрс пыриськисьёс пӧлысь ӝыныез куатетӥ проект понна дурбасьтӥзы. Тани со вормем эскиз, со «Концепция единства форм» нимаське, кыкетӥ инты Питырись солнце басьтӥз, куинетӥ «Промышленный дизайн» нимоез. Огъя вожвылъяськизы куать проектъёс. Тодады вайтом, 2018-тӥ арын Удмуртия ӝутскон-пуксён полосаез выльдонъя но аэропортлы выль юрт ӝутонъя федерал программае пыриз. Чакламъёсъя, 3,5 миллиард манетлэсь трос уксё федерал коньдэтысь висъяськоз самолётъёслэсь сюрессэс тупатыны, нош 3 миллиард но 300 миллион манет аэропортлы, со дорын улӥсь сюресъёслы но кунокуалы элькунмы ачиз уксё шедьтыны чакла. Туннэ мерлыко ужасьёслэн ӧнер нуналзы. Соослэн пельпум вылазы бадӟым уж выдэмын, соос одӥгназы кылем арлыдо адямиослы юрттэт сёто. Дэри ёросысь Изгурт муниципал кылдытэтысь мерлыко ужась Эмма Глазырина ӧнер нуналаз но сюрес вылын, бурд улаз кутэм песянайёс доры дыртэ. Вероника Ваулина пумиськылӥз мерлыко ужасен. Маня апай, чылкыт мед луоз, яра, коркет, чужо мон полдэ. Чылкыт вочкод ито мар. Дэри ёросысь Сизьгуртысь Маня апайлы 92 арес. Война вакытэз ортчем нылкышно али огназ улэ. Пиез улонысь кошкиз, нунокъёсыз кыдёкын, шер вуыло. Яра, мерлыко ужасе вань, мылкыдзэ усьтэ Маня апай. Коркаез пичи ке но, уж тырмыт люкаське. Гуртам улэме потэ. Коркаез лэсьтӥзы, братэ бертылӥз, коркаме лэсьтӥз корка. Со пес куиз. Кызьы мон улом? Син но уг адӟы ни. Ой, тань татчы но вай но, отысь уг быгатскы ни. Вайзы вань, тазьы утчасько, сиён отын котьмар вань. Ваё. Соизэ сюдо. Азьло номыр но ӧй вал, голод. Али? Ну, полна. Ужась сётӥзы, мыным умой. Маня апай сяна, Эмма Глазыриналэн бурд улаз эшшо тямыс арлыдо муртъёс. Ньылез татын, Сизьгуртын, витез ас Мещер гуртаз. Эмма мерлыко ужась луыса 17 ар ини тырше. Зоры-а, лымыя-а, нылпиоссэ, озьы вера арлыдооссэ Эмма Глазырина, уг кушты. Толалтэ куасъёсын, гужем велосипедэн, зорыку пыдын, котьку сюрес вылын. Ужмы милям октон-калтон, юрттон пересьёслы. Магазинэ но ветлӥськод, пол но чушкод, миськиськод, пу но пыртӥськод, кудӥзлэн газэз ӧвӧл. А это, мисьтаськонэ но вань, мисьтаськонэ шерам нуллӥсько. Котомкам тырко, нуко, вайко мисьтаськыса. Пересьёсын туж умой мыным. Соослэн шумпотонзы вань, мон но шумпотко, а куректонзы вань, дак куректӥсько соосын ӵош. Гурт котыр ужъёсты быдэстон сяна, куд-ог дыръя пересьёсты вераськон но йӧнатэ, вера мерлыко ужась. Туннэ ӧнер нуналаз но огдышем сямен соос вӧзын. Юрттэ, ужа, мылкыд кузьма. Котькуд аре та нуналэ ӵош ужась эшъёсыныз пумиськыло вал. Туннэ уг луы уго, но уж юлтошъёссэ ӟечкылатэк кельтэмез уг поты. Мынам ӟечкыламе но потэ социальный работникъёсты, тазалык, байлык, чиданлык соослы. Самое главное, чиданлык пересьёсын ужаны. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Таиз арня кӧс но пӧсь луоз, сыӵе чакланъёссы куазез эскерисьёслэн. Омыр 29 градусозь ӟырдалоз. Озьы ӵуказе нуназе ини термометрлэн пусэз вылӥе ӝутӥськоз, нош уйёсы 15 градуслэсь ичи уз луы. Уз тӧласькы но, ӧжытак зорылоз. Салкымгес луыны кутскоз шутэтскон нуналъёсы. Температура нуназе 22 градусозь лэзиськоз, уйёсы 12-озь. Таӵе иворъёс вуттӥз туннэ нунал. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.